Изеннер прайзына, кем кӧрче пу кӧрігні, мин пазох пір теманаң. Но ниме итчебіс піс интернетте? Хайди піс анда тузыбысты, но ниме, хоратчабыс? Кӧбізі позының чуртастың, позының чуртазын, я, хоратча социальный сетьтердегі информацияны кӧрерге, кӧріп, я, хайди-да піліс аларға. Че сынап чоохтаза, мин мында позымнаңар чоохтапчам, я. Кізі социальный сетьтерде одырыпса, сынап чоохтаза, кізі кӧп нимені тикке анда иртіріп одырча. Тикке, тузазы чохха. Тикке, тузазы чохха ниме теені, пазох пу прай тиңнестірігліг нимелер. Кӧзідімге алза, интернетте тоғынарға чарир, ахча тоғынарға, я. Кізілер интернетсер килзе, ну, кем, оларның ахчалары пар полар ниме, аннаңар мин хайди-да чоохтанчам, чоохтанчам, мин позымнаңар чоохтанчам, мағаа ахча читпинче, сыбыра пу чуртаста чізе. Ноға-да сыбыра ахча читпинче, хайдаң ол ахча чонның ізептерінде. Прайның пар, а мин ахча чоғыл. Я. Мағаа ахча ла читпинче пу чуртаста. Ам, ну, ниме итчелер кізілер интернетте? Кізілер интернетте удур-тӧдір хайдағ-да мындағ хурмачыл соңдайлығ, я, кӧріглерді ыс парчалар, ну, приколлар тіпчелер, я, видеоларды. Удур-тӧдір ызысчалар, кӧрчелер, кем хайдағ приколлар. Ну, я, приколларды кӧрерге чарир. Кӧр полчазың, хатхыр полчазың, я. Асы кемнің дее кӧңні кӧдіріп парча. Анаң хайдағ-да информация, хынығ нимелер. Ну, пір чӱстең кізі одыр салча анда, я. 1 час, кем-де 2 час, кем-де 3 час, я, ол нимелерді кӧрлеп, кӧрлеп, пасха кізінің материалларын кӧріп одыр салча. Че сынап чоохтаза, мис ӧспинче, интеллект ӧспинче, и хайдағ-да тоғыс чылғызы, хайдағ-да навык, орыстап чоохтаза, ӧспинче. Ол, орыстап чоохтаза, пассивное восприятие информации тіпчелер, я. Мин ол нимені чиитте хайди-да телевизор кӧрҷеңде сизін алғам. Кізі телевизор кӧрчетсе, хайдағ анда тузалығ информация, сынап чоохтаза. Кӧп тузалығ информация. Сынында тузалығ информация. Кӱніне пір мин телевизор кӧрчем, кӧрчем. Чоохтирға кирек. Анаң кізі мизі хайди-да мындағ хуран, хур парған нимелерге тӧӧй. Я, аны пілдің, мыны піліп алдың. Соонаң нинҷе-де тус ирт парза, ол информация кізее таң туза, таң туза нимес. Хайди-да пілдізі чох ниме. Пазох чоохтапчам. Кізі нинҷе-де кӧп программалар кӧрзе, мағат прай тузалығ нимелерні кӧрзе, сынында, я, хайди-да ол полыспинча пу чуртаста. Пу чуртаста чізе. Че хаҷан пос хайдағ-да пілісті сығар сыхса интернетке, позыңның сағызың хайдағ-да проект ит сыхсаң, кӧрімге алза, алып сайттар ит сығарға, я. Постың сайтын ит сыхса, анда даа кізі мизі пасха тоғын сыхча. Харабысха чыл ниме, мин аны хайди-да сизін алғам, я. И хаҷан кізі пасха кізінің информацияларын лайк турғызып, аны чонға таратчатса, я, ол сынап чоохтаза, ол тик иртірчеткен тус. Вот арах ла тик иртірчеткен тус. Анда приколларды кӧр поларға чарир, хынығ мындағ, я, анекдоттар, ещё хайдағ-да мындағ. Пасха хан чирлерінде кізілер хайди чуртапчатханнарын кӧр поларға. Кӧрче, ол тузазы аның толдыра нимес. Че идерге итче. Ол артых тик, кӧрімге алза, улуғ путешествиелер, я. Кізі хынча кӧрерге, хайди пасха кізілер чир ӱстӱнде чӧрчелер. Че алай олаңай ла кӧрерге, я. Алай ба олох нимелерді кӧр, сайт ит сығарға ол темаға. Путешествиелер, кӧрімге алза, я. Хайзы артых? Конечно, сайт итче артых. Ноға кізі хаҷан мында нимені ит сыхса, ол сағын сыхча. Олох, допустим, путешествие теен ниме, я, чир ӱстӱнҷе чорых чӧргені чізе. Хайди пӧлерге ол нимелерді. Хайдағ оңдайларнаң, хайдағ хазналар, я. Услугаларның толдыразы, хайдар пар килерге чарир, хайдағ-да мындағ хынығ объекттер кӧр поларға, я. Кізі сағын сыхча аны ит сыхса. И информацияны пӧл сыхча. Категорияларға пӧл сыхча. Пӧліглерге. Пӧліглер, мин хакас тілі, тадар тілі, тадар сӧзі, пӧліг теені ол рубрика. Кізі пӧліглерге аны пӱӱл сыхча, я, кизектерге кӧр сыхча. Анаң сағын сыхча, а хайди мин аны иптеп алып, ол путешествие теен теманы чізе. Сайтымда хайди мин аны ит поларым, сығарып поларым, но тема хоостыра. Кізі сағын сыхча. Анаң чоохтас сыхча, анаң позы пас сыхча. А пазарға ол пазох пір кізінің мизі ӧсчеткен хылых, я. Хылых паза кізінің интеллект ӧсчеткені, я, пазарға пасча. Чоохтанча, ол андағ ох ниме. Кізі чоохтан сыхса, кізінің пасха оңдайлар сых сыхча. Кізі сағын сыхча, хайди чоохтанарға, но ниме чоохтанарға, хайди, я, изері, хайди чол пар, я. Прай темазын аны кӧрерге кирек. Кізі пӱӱл сыхча информацияны хайди-да чоохтанча, анаң тілде сығарып, я, чарыхха сығарып, хайди-да постың мизін алғытча тир, я. Мына вот пу тузазы. Аннаңар сыбыра чоохтанчам, амға читіре тадарлап чоохтанчам. Идеялар тадар тілінең блог. Ноға тадар тілінең, ноға орыс тілінең нимес пастағызын? Кем хакас тілін пілче, мин дее хакас тілінең чоохтанчам. Сылтағ пір ле. Тадар кізі тадар тілінең чоохтанып, я, тадар тілінең пазып, хайдағ-да нимені чарыхха сығарза, ол аның чылғызын кӧзітче, паза оңдайлы культуразын, толдыра культуразын. Пазох чоохтапчам, оңдайлы толдыра культуразын. Кізі кӧрче, о, пу кізі позын улуғлапчатыр, позының чонын улуғлапчатыр, позының кибірлерін улуғлапчатыр, я, пурунғыларын улуғлапчатыр, я. Аннаңар ол чоохтанча тадар тілінең, я. Аның хайдағ-да істіг хылығы пар, я. Типс хуяғы пар, я. Мына ол, но нимені кӧзітче, тадар тілінең блог итче. Я, кізінің ол хылығын кӧзітче прай саринаң. Пасха тілге айландырып аларға, я, ам пу ох тадар тілінең чоохтанчатхан нимені мин хаҷан полза айландырып аларым пасха тіллерге. Хазых иптіг полза, таап алам кізілерні и оларға ахча тӧлеп, тирем, пу нимені тілбестебізіңер дее англия тіліне, я, хыдат тіліне, пасха тіліне. Хайдағ палығынаң, хайдағ сыптығынаң. А сағыс ол ох ла, пу ох сағыстар, я, пасха тіллерде кем-де идӧк чоохтанча. Идӧк, ну, тӧӧй арах иді, я. Посты улуғлап, я, постың культуразын улуғлап, хайди-да постың кибірзін пӧзікке тартып, оларны кӱстенче чӧрісіне тарадарға. Анаң кізілер сурарлар, а хайдағ тілінең чоохтанча тігі кізі анда? Ну, пілістіг, я, тадар, хакас, я. Ну да, тема парча, я. А, ол кізі блогтар итче, позының чонына. Чӧптеп парча. Чонын чӧптепче, сайттар идігі. О. Так, ну, чон нормальный кізі полтыр. Я, ну, чазы мындағ чиитте полбаза, сизінчеттір интернетте киректерді. Кізі хайди-да иди палир ле. Ну, пілчеткен кізілер чізе. Хакас тілінең ещё чоохтанча, кӧр хайдағ. Надо же. Хакастар кемнер олар? Я, андағ сурығлар поларлар, хайди даа полар. Я? Хакас тілінең блог ит полза, ол хандыра ниме. Ам хайдағ темалар? Темалар кӧп. Кӧрімге алза, я, хайди кізі сағынча, ноо ниме сағынча. Постың оңдайы. Ноға мин айғасчам пу нименең? Хобби тіпчелер аны, я. Хоббинең артых ниме чоғыл. Кізі айғасча хайдағ-да нименең. Кем-де тігерге хынча, кем-де пызырарға хынча, а кем-де чол пара піди чоохтанарға. Полған на кізінің позының оңдайы пар. Кем-де кӧглернең аймасча, я, хоостапча, кем-де хоосчылар пар. Кізілернің тоғыс аймағы итчеткен нимезі толдыра. Аннаңар мында хызым чоғыл, хыстым чоғыл темазы хоостыра, я. Телефоннардаңар чарир тадарларның чоохтанарға. Бизнестеңер, ахчадаңар, ну, толдыра ниме, я. Хаҷан кізі тадарлап, кӧрімге алза, улуғ ахча темазын чоохтап сыхса, ол ноо нименеңер кӧзітче кізінің. Ол кізінің пазох чылғызын кӧзітче, пазох аның интеллектін. Мин хайди пазох тахтанчам, махланчам, я. Алай ба ал полыбыстыр тадар сӧспектерінең чоохтанар, я. Алай ба тадар алыптығ нымахтарынаңар чоохтанар, хакас тілінең, я. Саңай даа ползын, кӧрчеткен, исчеткен кізілер асхынах, 10, 20, 30, ну, 50-ҷе кізі. Ну, кемнің 100, 200 кізі полар, я, тадарлап. Подписанттар чізе пу сайтха киліп, сыбыра кӧрерлер сірернің темаңарны. Че ӱзін кізі полар ла. Че ол палығласнаң, улуғласнаң уже ол кізілер адында полар. Я, пу кізі ол теманы апарча, ол хайди ещё мағат апарча. качествозы, я, иткен сині толдыра полар. Ну, мин тее вот там кӧрімге алза, чоохтан парчам, я. Пу принцип, качество теен нимені сағынза, мында піди чоохтан парарға пірдее сидік ниме чоғыл, алдың смартфонны, я, чол пара чоохтан парчазың. Мында ӱнетін тимнег кирек чоғыл, хакас тілін пілчеткен кізіге, я. Парчазың, чоохтанчазың, кӧңніңні сығарчазың. Вот пу тема, блогтың темазы, хакас тілінің блогтың темазы, чізе, нимедеңер чоохтанарға. Ам піреелері тирлер: «Ӱйетчем, анзы-мынзы, ну, мин андағ кізі нимеспін, я». Ну, мында, пілчезер бе, мин кізілерді піди ит-ит тіп, чӧптеп кӧрчем, че итпес кізі хаҷан даа сылтағ таа полар итпеске. Итпеске сылтағлар олар толдыралар. Кізі итке леке, ит полбассым тізе, ну, андағ кізілердең анда чоохтазарға сидік. Итке леке мин ниме чарабаанзым тирге, ол, пілбинчем, хайди андағ кізілерді паалирға. А хай ит кӧрем дее, кажется, пірее ниме килізер. Пу танзы уже хынығ. Кізі пілбинче, ноо нимеге чайалған, хайди иділген чізе. А ит кӧрем дее, кажется, килізер, я. А ноо ниме, мин же пірдее ниме читірбинчем. Піди, но мин ам чоохтан парчам, Сибдей піди чоохтан парчам. Мин ноо ниме читірчем. Мин пірдее ниме читірбинчем. Ну, піреезі тӱзер мині. Анда иди полча, піди полча, я. Аны чоохтанча, мыны чоохтанча. Ну, чоохтанзыннар, анаң чізе. Хомайлап чоохтанзыннар, ну, анаң чізе. Хайди минің танызым Андрей Михайлович, мин аны піди улуғлапчам, сынап чоохтаза. Орыстап, ладно, орыстап чоохтанча. Лишь бы по морде не давали и денег не отбирали. А анаң пасхазы тіпче, мағаа тіпче. Ну, мин хайди-да идӧк сағынчам. Сох салбазалар ла, я. Анаң пасхазы, ну, минің пичелнең кирек, я. Ну, ниме кізідеңер кізі хайди чоохтанчатхан. Хулах хыринча даа иртсін даа парзын анаң андар, я. Вот хайди-да иди, пу ӱйет темазы чізе, кем ӱйетче. Мына хысхаҷахти пазох чоохтапчам, идеелер, а, тадарлар, табаннар, блог идеелер, ӱйетпеңер. Кандидат наук алай не кандидат наук. Ну, хайди сірер постарыңны хыйға санапчазар. Ну, хайди мин хыйға кізі блог идерім, ещё чоохтанарым, чё-то. Ну, мині кізілер сағынарлар. А мында кинердің піреелері, может, сағынарлар, опрофанюсь анда. Так кем итпинче, уже опрофанился. Я, кем итпинче блог, уже опрофанился. Вот чоохтапчам, вот, я, амох. А кем итче, ол точно, орыстап чоохтаза, не опрофанился. Вот сынап, я. Кемнің блогы чоғыл, ну, чоохха и чоох чоғыл. А иткен нимені хаҷан даа, иткеннің нименің иткені пар. Аны хаҷан даа кізі паалапча пӧзік. Итпеен нименің хыринда. А кізі итпеен. Ну, итпеен ниме чоғыл, чох та чоғыл анда, я. О, кӧрзер, а. Ит салған сайт. Так ол хомай ит салған, мындағ Сибдейдің нимезі сайтын. Я. Ну, анаң зато сайт пар Сибдейдің. Позы ит полған, я. Ну, а кемнің сайты чоғыл, блогы тадарларның? Ну, ниме мин сірерге тіп аларым. Ну, чоохха, чох, чоғыл. Сірернең хада полған Сибдей Том, пазыныңар каналға, ютубха, идеелер, блогтар, мин сірерге полыс пирем. Сибдей Том.